Oğlum anneanne. Hasta mı oldu? Öksürdü mü? Ne yaptı oğlum? Ne yaptı? Dedesi anneannesine ne olmuş? Ne oldu anneanne ne? Ne oldu? Ne oldu? Mü yapıyor? Hasta mı oldu anneannen oğlum? Anneanne hasta mı Ne oldu? yapıyor? Ne yapıyor? Ne yaptı oğlum anneannen? Kayan'la da orada tanışmıştık. Hatta beraber seyahat etmiştik. Aynı otobüste.